Ndathi ndamyeka kuba befuna uphumela komnye besecasi kwam ohlele i-15 ye-rape. Ndathi ke mna ke into yobana makadlwengule mna instead. Avakalise intlungu yawo amaxhoba natyholwa ngokudlwengulwa kwilali ezingqonge iTabase ngaphandle nje kwaseMthatha eMpuma Kapa ngumrhanelwa nowakhululwa ngebeyils emva koko wagcwala amathafa. Cabinet approved the extension of the validity period of driving licenses for codes A, A1, B and EB from 5 years to 10 years. Umphathiswa kwiofisi ebongameli ubhengeze ukwandiswa ngeminyaka eli-10 ixesha lokuphelelwa kweelayisenisi zokuqhuba iimoto ezincinci nezithuthuthu kweli. Umtshutshisi we-IDEC uTrushanta Rensemi nobelingqina elitsha namhlanje kwikomishoni kaMadlanga wenze izityholo ezothusayo ngakulo bengumphathi wakhe wangaphambili uAndrea Johnson. Sinibulise emakhaya sifikele kwakhona siziphaka zishushu nezanamhlanje. Abazali abalucwabevu ngumsindo kunye nabantwana besikolo samabanga aphakamileyo inobuhle kwilali yaseTabase kufuphi naseMthatha eMpuma Kapa badele ingqele ekhatshwa imvula namhlanje bevakalisa intlungu yabo yokubazi izigculelo zokudlwengulwa ngumrhanelwa noye wakhululwa ngebeyili kutshanje. Kungoku nje lo mrhanelwa ugcwele amathafa abahlali bayamkhangela ngelixa nawo amapolisa emzingela. Athaphile ubomi bentshontsho amaxhoba atyhola ukuba adlwengulwe ngumrhanelwa nogcwele amathafa kungoku nje. Wathi mandikhulule. Ndathi ke mna kandifuni sabe sijijisana ke ngoku amemene inhlaba ke ngoku apha ezandleni. Ndathi ndamyeka kuba befuna uphumela komnye besecasi kwam ohlele i-15 ye-rape. Ndathi ke mna ke into yobana makadlwengule mna instead. Andikho right because ndimane ndisithi uba ndiyayamkela but ndizoyamkela njani kodwa ndiyayazi into oyenzileyo le nto angaphinda abuye nanini aphinda ayenze futhi and still usaqhubeka usayenza nakwabanye abantwana. Abazali bathi abantwana babo abakhuselekanga kwaphela kulo mmandla. Sinaba nabantwana abafunda ugrade R umntana ona-6 years odlwengulwe kwangulo Vaseline ngoba unento ayithetha Vaseline ukuthi ufuna abantwana bafunda ugrade 1 nograde R naba ke base-high school enobuhle baphelile ngamagxama esakasekho pha elalini. Isikolo sethu siyaphela sazi ke ngoba sofundisa phi xa sivaliwe sasikolo singabazali bale ndawo. Abazali bakwatyhola amapolisa ngorhuqa inyawo. Sicela singenelele ngutata uMkhwanazi ngoba amapolisa wethu aseCentral akasincedi nganto ayamkhupha uVaseline. Sicela urhulumente wethu aphakamisa inyawo. Umzali womrhanelwa uthi abahlali bafike emzini wakhe benomsindo bawutshisa. Utshe yonke into ibipha phakathi. Even kwaimpahla somntana zesikolo uyafunda umntana ufunda phaa enobuhle zitshele phakathi njengoba ndibona mna ndime ngohlobo ndime ngalo andinayo enye into okuthiwa yinto yonxiba asinanto zotya asinanto zoxukuxa asinanto zohlamba asinayo kwanto kutshe yonke into ibipha phakathi and ndicela ukuyiqinisekisa into ethi mna njengomzali kaBonga nanini nangeliphi ixesha nakwiminyaka ezayo soze ndimthethelele ngoba nam ndingumzali ndiyabeva abantu bathi ndiyamthethelela soze ndamfihla nanini soze ndimmele soze futhi ndiyombheyila nayo uyayazi loo nto leyo. Amapolisa athi enza uphando mayelana nesi siganeko. With regard to the rape allegations against the man, the SAPS confirms the following cases are being investigated. A rape case of June 2026, where 2 schoolgirls were allegedly raped by the accused. This matter has been remanded to 3 September 2026, pending DNA results. Kungoku nje abahlali bathi uloyiko lwabo likamva labantwana abangamantombazana kule lali. Ukanti ngomso esi sikolo siza kuvalwa kwayinkosi nebibonakala ngathi ikhusela umrhanelwa ifuna ukuthetha ngomvulo kuza kubakho intlanganiso yabazali kwaye abantwana abaqeshe indawo zokuhlala bathuthile babuyela kumakhaya abo ngeloyikisela ubomi babo. Umphathiswa kwiofisi ebongameli uKhumbudzo Ntshavheni ubhengeze ukuba ikhabhinethi inqwalile kwelokuba landiswe ngeminyaka eli-10 ixesha leelayisenisi zokuqhuba kweli.
Cabinet approved the extension of the validity period of driving licenses for codes A, A1, B, and EB from 5 years to 10 years. The 10-year renewal period will apply only to light motor vehicles. Heavy commercial and public transport vehicles will remain subject to existing 2 or 5-year renewal cycles, while professional drivers' permits will also remain on the 2-year renewal cycle. Kusenjalo uNtshavheni kwabhengeze ukutyunjwa kwebhodi entsha ye-PIC neza kukhokelwa nguSeiso Mohae njengosihlalo wayo. Cabinet appointed the non-executive members of the Board of Directors of the Public Investment Corporation Limited. Mr. Seiso Joel Mohae, the Deputy Minister of Planning, Monitoring and Evaluation as the chairperson. Ms. Patience N. Z. Eto, Ms. Lebogang R. Mohobodi, Advocate Khatlelang Omar Rastaba, Ms. Vivian McMenamin, excuse me, Ms. Jabulile Swazi Chabalala, Mr. Itani Mafune, and Ms. Muiponi Ramuiponi, who is the National Treasury representative. This is to address the governance challenges at the PIC, and the Minister of Finance will then bring a report on the continued implementation of the Mumpati Commission recommendations, which have made propose certain reforms which will be considered by Cabinet. And the previous board had started to work on those reforms and will continue to make sure that those reforms are finalized. Igqwetha likarhulumente kwicandelo elichasene norhwaphilizo i-IDEC u-Advocate Drushantha Remsemi uthe wayesakuba ngumphathi wakhe u-Andrea Johnson akazange athethe inyaniso kule komishoni kwaye wanikezelana ngamaxwebhu angeyonyani. uRemsemi ukwanikezele nangoshicilelo lwencoko phakathi kwakhe noJohnson, nalapho lo kaJohnson wacebisa lo kaRemsemi ukuba aphumaphele kweli loMzantsi Afrika mhla waze wacela ukuba avele phambi kwale komishoni. Whether we like it or not, they're going to make our names anyway, because you can just see, especially when, remember he's a judge, for him to make a comment, oh, well, this is basic law 101. I'm surprised you don't know it with your 30 years experience. Oh, I don't even know what to say to that. Exactly. And he's been, and he makes faces, they laugh with each other, while you're still answering. It's so unprofessional. Yeah, no, I don't want to go there. Olushicilelo lukwabonisa uJohnson evakalisa ukungoneliseki ngendlela ebephekwe sophulwa ngayo ngemibuzo kule komishoni kaMadlanga. To then be true, Drew, we had a discussion. Yeah. If you say that there was this paper, but where did this paper come from? Where would those names have come from? That was what our conversation was. It came from consultation with Dylan and Fadil, and then you had written it down. Yeah. Okay. Okay. All right. I'm going to talk to him, then you and I will check it. But thank you. And sorry, but they asked me for the name of every person who's dealt with the matter. No, it's fine. I don't even know what's happening. I'll be very honest with you. I stopped watching because we are so busy with preparation for blue lights that I just don't have the time to listen. And don't watch, because it will really, if they call you, you leave the country. Okay. Oh God. Okay. It's not what you know. Emva kwemibhiyozo i-EFF yokufinca i-13 leminyaka yasekwayo eThohoyandou iveke ephelileyo, inkokheli yeli qela ibambe inkomfa nonondaba eSandton eRhawutini namhlanje ngelokudandalazisa izicwangciso nezibhambathiso zombutho njengoko kujonge kunyulo lomasipala ngomhla wesi-4 kuNovemba. We take this opportunity to announce mayoral candidate for the various other municipalities in each province. The names will be publicly available in the final release press statements. We express our full support and faith in all of our candidates to deliver victory in the 2026 local government elections on the 4th of November. uJulius Malema uxelele unondaba okokuba iqela lakhe liza kuza neenguqu koomasipala eziza kuxhamlisa uluntu
kunezo ezixhamlisa osopolitiki. Ukwathe baza kuqinisekisa okokuba kuqeshwa abantu abatsha abanezakhono ezingundoqo kwicandelo ngalinye. The EFF will rebuild internal municipal capacity by directly employing workers and ensuring that municipalities have qualified engineers, planners, artisans, financial managers, and other professionals capable of delivering services themselves. This approach is also central to how we intend to address unemployment. EFF will ensure that at least 40% of municipal employment opportunities are allocated to young people between 18 and 35 years old, while at least 50% of municipal procurement opportunities will be directed towards youth-owned businesses and cooperatives. Waleke ngelithi kubo bonke umasipala baza kulawula kubo iqela le-EFF lizawukwakha amaziko ezempilo oneleyo abantu abazawuthi bakwazi ukufikelela kuwo. Healthcare must be brought closer to the people. Our municipalities must expand access to comprehensive primary health care, including maternal health care, HIV/AIDS care, mental health care, and all kinds of support. Kananjalo kaMalema uvakalisa ukudana ngesigqibo senkundla ephakamileyo eNtshona Koloni sokumisa inkqubo yekomiti yepalamente esekelwe ukuqwalasela umba wokuguzulwa esikhundleni kukamongameli Cyril Ramaphosa. Kuyaqhuba ukuphandwa kwezityholo zokuxhatshazwa komtyholwa wokuqala kwityala lokuzama ukubulala elibandakanya usomashishini oseluvalelweni uVusimuzi Kate Matlala, nkosikazi wakhe uTsakani Matlala, uTiego Floyd Mabusela kunye noNthabiseng Nzama. Inkundla ephakamileyo eRhawutini ive ukuba uMusa Kekana wabhulelwa amasaka ngamapolisa de wopha ngokumasikizi okuvezwe ngummeli wakhe uAdvocate Rian Geseng nanjengoko kuqhuba uphando kweli tyala kwityala esele liqhuba kule nkundla. He was tortured to such an extent by you that he needed medical assistance. Upheke sophulwa ngemibuzo uKapteni Phimi Sirhobela nongumphathi weqela lamapolisa kwezobuchule. Ummeli womtyholwa wokuqala uAdvocate Rian Geseng utyhole uSirhobela ngonganikezeli ngeenkcukacha ezibalulekileyo ngokwenzeka ngethuba amapolisa esiya kubamba uKekana. uSirhobela wakhabile amabango ukuba amapolisa amonzakalisa uKekana. You said to him, "Give me the guns or I'll blow your head off," whilst he's covered with his duvet. Akuyonyani leyo. Ndingukapteni owayekhokhela amanye amapolisa. Bendingasoze ndivume ukuba oogxa bam baziphathe ngolo hlobo kuba kufuneka ndisoloko ndingumzekelo omhle kubo. Uthe qolo lokuphikisa uSirhobela kwelithi amapolisa afonela iambulensi emva kokuba uKekana ekhalaze ngeentlungu zesisu. LokaSirhobela umiko lokuba amapolisa abusindisa ubomi bomtyholwa ngoba busuku. Now we have requested the medical records of medical file of accused number 1 for the period that he has been admitted prior to the incident and on the day of the incident from the state, who kindly so provided the defense with a copy of the medical records. Ndiyavuma xa kanti wayethetha inyani umtyholwa ukuba wakhe walaliswa esibhedlele ngaphambili. Yes, and also that he was telling the truth, that he was tortured to such an extent by you that he needed medical assistance. Hayi, akathethi nyani. Xa esithi namhlukumeza, leyo ayonyani kwaphela. Would you have admitted that you tortured and assaulted the suspect in order to obtain evidence? Andikuvumi oko kuba andibabethi abantu kuze ndifumane ubungqina. Sazifumanela ubungqina ngethuba sifumana imoto eyadini yakhe. Eli tyala liyaqhuba ngomso.
Uhlaba amadlala kumsebenzi we-NPA uMthobisi Mncube nongomnye wabarhanelwa kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa. uMncube ukwaveze nokuba kubantu abathandathu ababekhona ngethuba lesiganeko bathathu kuphela bavele enkundleni kwaye uKelly Khumalo nerhaneleka ukuba nguye owathenga ababulali bakaMeyiwa zangavele nangonwele enkundleni. Lo kaMncube uthi NPA imphoxe kakhulu kweli tyala. Angisho ukuthi uKelly Khumalo ubulele uSenzo Meyiwa. I am not by any way saying that Kelly Khumalo killed Senzo Meyiwa. But ngikhuluma ngenkulumo la ecourt ukuthi uKelly Khumalo kuye wathuma izinkabo ukuthi zobulala uSenzo Meyiwa. But I am just referring or quoting what was said here in court that Kelly Khumalo is the one that hired the hitman to go and unalive Senzo. Incwadi khona la ivezile uGininda wathi ena wayibhala ukuthi boboshwa uKelly Khumalo. There is a document that Brigadier Gininda said that he wrote that Kelly Khumalo should also be arrested. Yancwadi ngandlela ebhalwe ngakhona mayifundwa la ecourt. Shuthi uyabona ukuthi nomuntu engafikela kuye le NPA ngafika ibona ukuthi ayayilwa kaboshwe namhlanje. Because the way that document was written, if it were to reach the NPA, it was going to be an emergency arrest, that person should be arrested as in today. Kodwa ngandlela ongakhona uGininda uthi NPA ayikwazanga ukuthi isayine leyo ncwadi noma approve leyo ncwadi ukuthi aboshwe. Abahlali base-Alexander kwisixeko saseRhawutini bathi sekuphela iveki ezintathu ngoku behleli nemigqomo yenkunkuma engcolisa izitalato okukudala isanqwe njengoko kubeka impilo yabantu esichengeni kukwanefuthe elibi kumashishini asekuhlaleni. Ugwayimbo lwabasebenzi benkampani ethutha inkukuma iPick It Up ludala isanqwe kwiindawo ezininzi njengelokishi yase-Alexandra. Abahlali namashishini bavakalise ukuxhalaba ngefuthe elibangelwe inkukuma egcwele ezitalatweni. We've been trying to also and get an intervention from the head office of the Pick It Up. They've been giving us the trucks. Unfortunately, the backlog, as you can see for yourself, that is too much in Alex. And what you see here is in the outskirts. It's on the borders of between Marlborough and Alex. It's not that much. But if you go into the streets itself of Alex, it's stinking, it's dead, all over the place. And now this is posing risk to the healthy condition of our people here. People are now going to get sick. It's very difficult for us with this pushing our sales because now izinto zenzakalayo umoya uthatha amaphepha and ne-bacteria it's iningi. So the problem is the business iba slow. Kambe bakwakhala ngokonyuka kweqondo lempuku nempukane. Le doti le yasa-affecta because asazi kwenzakalani abakwazi ukuthi bazoyikhipha impukane ziyagcwala la ibiza namagundane so asazi ukuthi singancedeka kanjani wabona. I think maybe if bangakwazi ukuthi nase-government basize ukubanika lama-permanent position abakhalelayo abahlali abasebenzelayo ne-Pick It Up so that bengeza basize because nabantwana i-health hazard for nabantwana, understand. Umntwana uyibisa esikoleni ekuseni awazi ukuthi ungayenzeka ini, kungaba necase ukuthi umntwana alahleke khona lapha or kungaba necase of anything esinawo ungazibonela nje. Ngelixa iPick It Up ikhuphe ingxelo ethi isafaka nemilomo nabasebenzi kwilinge lokusombulula le ngxaki. Bamekazibinike kuwe Qwathikazi noNcuthu ezindabeni. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wamapha ekhaya. Ndikwamkeleke kwiqonga lam leMozulu. Mna ke bethu ngegama ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabaDembo mvanje ke masiphawule yenjenje imozulu leyo ke mbukeli sijoke umfaniso wokuqala kaloku othi ugxile kakhulu ke kwiziganeko zemvula nomoya kuwo wonke nje uMzantsi Afrika. Nawe uyaphawula apha ekhaya noko kucwe kamandi kakhulu kwindawo ezininzi ezisencamini yoMzantsi impela futhi kwelaphondo lonke lapha ko-Free State noxa kubanda kumbindi walo futhi ngokunjalo ke mbukeli wam KwaZulu-Natal indawo ezininzi zixwengile phaya ephondweni laseMpumalanga nakumantla futhi aseLimpopo ngokubanzi ke mbukeli masiphawuleni kaloku lo maqondo wethu okutshisa ke phantsi naphezulu siphawule ngephondo lokuqala eliphaya lona ephondweni laseMpuma Kapa indawo ezininzi ke mbukeli wamzela phondo futhi ezisencamini nentshona yazo njengapha koRhafu kwasekuseli futhi qaba ngamafumpela phaya ko2 degrees napha ke kuncam futhi koKalato kusabanda nje yonke intsasa yabo yangomso benje nje futhi ke mbukeli wam kwelaphondo kaloku lapha ko-Free State futhi xweke kamandi phaya izulu
lonke nje laphondo phaa kumazantsi futhi phaa koBloemfontein kwasekuseni liqanda kubanda kakhulu mpela ke mbukeli futhi apha kumantla koFicksburg xa bevuka ngomso ngo-2 baphile kanje kwakhona mbukeli wam futhi kwelaphondo lapha kaloku entshona kapa indawo ezininzi ke futhi mbukeli wam laphondo phaa kumantla Beaufort West kwasekuseni yabikwa inkwanka noma webhudla ngokuqatha kakhulu phaya ko-Oudtshoorn xa bevuka ngomso futhi amaqondo asanciphile ngo-4 degrees kanti mbukeli nantsi kwakhona futhi ke imozulu phaa kwelaphondo lapha ko-Northern Cape indawo ezininzi futhi ezikumantla kwelaphondo njengaphaa koKuruman kucwengile ekuseni futhi ngo-21 degrees naphaa koKimberley yabikwa ingqele kakhulu ekuseni ngeqanda baphila kanje futhi ephondweni ke mbukeli lapha ko-North West ezo ndawo futhi ezikumantla nentshona lapha kwelaphondo njengaphaa koTosca kwasekuseni futhi yiloo ngqele njengephi ngo-4 degrees naphaa koMahikeng futhi kumantla kwelaphondo kusabanda ekuseni futhi ngomso ngo-2 degrees nantsi imozulu mbukeli futhi ephondweni laseGauteng apho sikhoyo thina ngalo mzuzu impela phaa kumantla kakhulu kwelaphondo njengaphaa koTshwane kwasekuseni futhi yinkwankce engephi ngesithandathu napha embini futhi kuyabanda nje yonke intsasa yangomso mbukele ekhaya yanyuka nam ngokubanzi siliphawule bethuna iphondo lapha kaloku koLimpopo indawo ezininzi futhi ke ezikwintshona namazantsi kwelaphondo njengaphaa koThabazimbi kwasekuseni futhi kucwengile yonke laa ntsasa ngesibhozo kanti nantsi imozulu kwakhona mbukeli wam ephondweni ke futhi lasempumalanga njengaphaa komantla futhi esikhukhuza kwasekuseni futhi ngo-12 degrees naphaa encameni kwelaphondo ko-Ermelo kuyabanda nje yonke intsasa yabo yangomso ngo-2 degrees vume ekhaya mbukeli wam kaloku ndiyivale futhi ndiyisonge imozulu ngephondo lokugqibela ke liphaya kwaZulu Natal indawo ezininzi laphondo futhi ezikwintshona namazantsi futhi njengaphaa koLadysmith ekuseni ngo-4 degrees naphaa kwimpuma futhi koRichards Bay kuyanetha nje yonke intsasa ngomso ngo-12 degrees mna ndikuthanda kangaka xeshele miyoli Kamnandi mawethu.